trwa kiksoz sirtou ki nou bizin gard antet kan nou get sa vwayaz la e ki so rezilta kapav ete. Premierman, lafer BAI. Dezieman, le bidze. E trwazieman, LRT. Si nou koumans par BAI, sirtou Super Cash Back Gold e Bramer, lefet e ki Pravind Jugnauth inn raise expectations move kalite, li'nn donn boukou lespwar a bann dimoun ki ti an grev lafin e ki pankor gagn zot kas, kan li'nn vinn dir kare kare samdi dernie ki li pou al rod kas pou pey tou enn sel kou. Koumdi koze, li pa'nn tom dan lorey enn sour sa. Li'nn raise expectations move kalite, li'nn kre dimans espwar. Bon, d'une chose, deux, swa pou gagn kiksoz, swa pa pou gagn nanye de sa kote la de Lenn, piske li'nn rann piblik ki li'nn demann Lenn enn koudmin finansie pou sa. Si Lenn trouve ki li pa kapav fer nanye pou enn problem koumsa, bon, lerla nou a gete. Me si Lenn desid pou fer kiksoz, lerla seki nou pou bizin kone, se sipa li pou enn grant, ankor enn grant kouma finn ena pou metro leze, oubien enn pre, enn lign de kredi, enn pre. Si li enn pre, evidaman, si li enn lign de kredi, si li enn pre, evidaman ki li rant dan ladet piblik. E nou kone ki Lil Moris deza an difikilte. Nou kone ki FMI pe veye, Moody's pe veye, parski nou det piblik inn depas 65%. Or, nou kone ki le signal d'alarm se 60% pou ladet piblik. Nou fini depas 65%. E sa 65% la, se san kont bann det ki gouvernman inn pran vizavi bann ansien BAI, parski ena enn langazman legal sa. E se san le 3,5 miliar ki bizin rann Labank de Maurice osi. Donk nou dan enn sitiasion bien delika. E nou pa bliye ki tousala pe deroule kan ena sa konpetision intans ant Lenn e Lasinn. Lasemenn dernier mem, mo ti soulign sa some de Route de la Soie a Pekin. La fek ena some de la Banque Africaine de Développement an Inn, enn konpetision intans. Sa se an se ki konsern donk ladet. Mintnan, si nou vinn lor bidze, bidze osi, nou dan enn sitiasion bien delika. Nou defisit bidzeter, si nou pran an konsiderasion bann special funds, parski sa enn trik di metie sa, servi sa bann special funds la pou kamoufle defisit bidzeter. Si nou pran tou an konsiderasion kouma FMI fer, lerla nou defisit bidzeter, li a 3,9% pou lane an kour, pou lane ki al fini an zin 2017 la. Mintnan, dan sa sif ki mo pe donn zot la, inn fini prevwar dan le bidze, Pravind Jugnauth inn prevwar dan le bidze ki disi lafin zin, Lenn pou debours 1,9 miliar de sa don de sa grant, de sa don ki li pou done lor metro leze. 1.9 miliar. Si pa depans sa disi lafin zin, si pa gagn sa disi lafin zin, nou defisit mont ziska 4.3%. Alor ki le signal d'alarme, se 3%. Dan Linion Eropeenn, dan tou bann pei serye, kan le defisit bidzeter depas 3%, signal d'alarme. Donk, kouma nou trouve, ki li kote det, ki li kote defisit bidzeter, zafer bien serye kot nou ete. E trwazieman, kote metro leze. Metro leze, mo pa kone konbien parmi zot inn pran lapenn lir le cabinet communiqué de vendredi dernier, pardon, hier, avant-hier, le cabinet paper d'avant-hier, de jeudi, lor metro leze. Se enn sarabia. Klerman, zot nepli kone kot zot pe ale. Se enn veritab sarabia ki pa ve dir nanye. E vremem, nou pe zwe ar dife avek sa zafer metro leze la. Nou pe zwe ar dife. Parski normalman, bann proze koumsa, ki manier fer sa? Fer enn apel dof internasional, bann gran, gran firm, tender, selon bann spesifikasion. Lerla lepei konserne, li swazir. Le mwin ser oubien le meyer, li swazir. La, zot inn fer tou alanver. E aster la, tou pe vir anba lao. Ki zot inn fer? Zot inn deside, zot ena 17 milion, pardon, 17 miliar. Inn travay alanver. Inn deside ena 17 miliar, pa pou kapav gagn plis. Alor zot dimann sa de firm indien la, abe cut to size. Gete ki zot pou fer, koup isi, koup laba. Me li bizin dan sa 17 milion la. Me zame, zame fer kiksoz koumsa. Abe sa cut to size. Alor, natirelman, si bann kontrakter la, zot pou sey koupe lor kalite materio, lor kantite materio, e la, inn koupe osi, konfirme, inn koupe lor bann sirelve. Enn ta sirelve inn out, deor. Parski bizin fit dan sa 17 miliar la. E la, mwa, mo ransegnman, se ki omwin enn de de firm indien pe retir li. E li posib ki toulede retire. Parski pa kapav travay koumsa, anfin. Dir zot, ale, mo ena tan kas, aster la cut to size. Amwin ki Pravind Jugnauth, apar li pe dimann enn koudmin finansie adisionel pou zafer BAI, ti pou kas Black Gold e Bramer, amwin ki li pe al dimann enn lamone anplis pou le metro leze. Nou a gete. Me antouleka, pe zwe avek dife. Apar sa, mo pou pas de remark. Enn, mardi Foreign Affairs, le 22 de sa semenn la, hein, le 22 de sa semenn la, le ministère des Affaires étrangères de l'Inde inn anonse ki a lokazion prezans de Pravind Jugnauth a Delhi, Maurice pou sign enn lakor ki apel le International Solar Alliance. Zot inn anonse ofisielman, enn kominike du ministère des Affaires étrangères. Se ki ete sa International Solar Alliance, sa ti lanse o some de Nasion Zini pou lanvironnman a Paris an novam 2015. Le COP 22, si mo pa tronp mwa, ou 23, otan ki mo kone 22, le COP 22. E a sa lokazion la, sa enn inisiativ formidab. Enn gran inisiativ, kouma so nom dir, International Solar Alliance, se enn lorganizasion internasional ki lanse par Lind e Lafrans pou devlop solar energy, pou devlop lenerzi soler a fon. Enn gran lide. Inn lanse donk, inn koumans signe, inn lanse an novam 2015 a Paris, a lokazion sa some de Nasion Zini. E lanse par Lind e Lafrans, e li pou headquartered an Inn. E Lind inn met de kote 2 miliar de dolar lor enn sertin nonb dane, 2 miliar de dolar lor enn sertin nonb dane pou devlop lenerzi soler dan bann pei mwin devlope. Mo pe redir, enn gran lide. Malerezman, ziska prezan, ena selman sis pei ki'nn ratifie. Kouma zot kone, tou bann lakor internasional bizin signe e answit ratifie. Ena zis sis pei ki'nn fer le neseser, ki'nn ratifie ziska prezan. E mwa, mo trouv sa inakseptab ki alor ki nou demann tou sa bann kalite koudme la a Lind, hein, nou mem pa fouti et parmi bann premie ki ratifie. E se enn mank de konsiderasion, se enn inkonpetans extraordiner. Alor la, swadizan pe signe zordi la. Mieux vaut tard que jamais, bien sir, me li pa akseptab. Anfin, lor sa premie size la, ena enn lagazet ki'nn fer eta de 19 miliar roupi ki enn investiser etranze pou amenn Moris, pou met dan MauBank, pou aste MauBank. Alor, la ankor enn fwa, inn nouri enn lespwar extraordiner, se bann grevis de lafin e bann viktim de BAI. San donn okenn detay. Mo'nn sey tcheke, le nom ki'nn done, mo'nn sey tcheke, li pa kredib ditou. Alor si, mo dir bien si, nou ankor an prezans enn lot Omega Ark, abe li pa akseptab. Badine ek bann dimoun ki fer lagrev lafin, ki dan difikilte parey, li pa akseptab. Se poukwa bizin eklersi sa pwin. Anou atann azordi, donk, nou pou kone le rezilta de bann diskision ant le Premie Minis Modi e Pravind Jugnauth a Delhi, e va konfirme seki le minister, konfirme ou non seki le minister de Zafer Etranzer de Lind ti anonse ki azordi Lil Moris anfin pou sign sa lakor internasional lor lenerzi soler. Deziem remark, se sa bann sonor sokant ki mo sir laplipar parmi nou inn ekoute. Li vreman sokan. Mwa, mo'nn pran lapenn ekoute. E mwa, lapremier kestion ki mo poze, e mo espere ki kouma li rant depi dan Lind, Pravind Jugnauth a koze, ki rol li'nn zwe ladan? Ki sa zafer la sa? Parski mo'nn ekout atantivman, li kler ki kapav rekonet so lavwa. Si mo gagn tor, dir mwa. Me mo'nn ekout plizier fwa, li kler ki kapav rekonet lavwa de Pravind Jugnauth kan li pe koz avek so konper. Kan li pe koz avek Sattar Haji Abdullah. Tande klerman. Me li bizin dir nou ki ti ete sa? Ki inn rod fer? Te pas lous? Ki ti pe rod fer? Si vremem linn anvoy sa de konper la a Paris, al zwenn Dawood Rawat, menase, sa ki mo trouv, entre autres choses, absoliman revoltan. Menase, menas lafami, bann zanfan de Dawood Rawat. Nou les ou trankil, sous-entendant, nou les ou trankil, nou les ou lafami trankil, si, sesi, me se degoutan. E li ilegal osi. Donk, si li oule ki kikenn pran li oserye kom Premie Minis pou trouve, vinn explik ou. Ki ti ete sa? Eski vremem ou'nn anvoy sa bann la, menase, sa li fer enn deal? E dan linterval, Sattar Haji Abdullah inn diskalifie li, samem dimoun ki pou al sieze, hein, lor enn komision danket lie avek lafer BAI, Britam Kenya. Me ki zot pe perdi latet, zot pe vinn fou. Linn diskalifie li konpletman, e de mo pwin de vi, lansien ziz Domah osi, de so kote, linn diskalifie konpletman. Sa swadizan komision danket la, zet sa dan labann. Me mo redir, seki mo swete, seki ler li rantre, Pravind Jugnauth dir tou laverite, parski lapopilasion ena drwa kone ki ti ete sa zistwar la. Kan ou tann sa boug de Sattar Haji Abdullah koz avek so bos, e bos reponn. Me li degoutan. Ki kalite dimoun sa? Sa rapel mwa kan ti ena le trwa konper avek difri, a minwi. Minis de Lazistis, monser, dan so lakaz. Fer hold-up, li pa onte pou fer dan so prop lakaz, anba so prop lili. Antouka, si li ena inpe loner, inpe dignite, li dir tou laverite lor tou sa zafer la. Parski an tan e lie, li pou sorti. Napa zordi, napa demin, li pou sorti. Les deux, c'était les deux premiers, ben, principaux points, mais enn de pwin rapid. Trwaziem pwin, se lor seki pe arive kote lexamen. Mo tenir a asosie mwa a seki Steve Obeegadoo, Lakomision Edikasion di MMM, inn dir yer dan enn konferans de pres. Seki gouvernman pe fer dan sa zafer la, kokin bann sertifika de bann zanfan. Pa donn zot. Ki kalite minis sa? Ki kalite gouvernman? E lot kote, di zour o landime, sanz bann kondision pou rant dan HSC. Vit, vit. Mo tenir a asosie mwa avek tou bann dimoun ki pe kondann sa. Li inakseptab e li imoral. Katriem pwin, lagrip H1N1, se pa kouma apele la. La, gouvernman pe reysi kree, li pou fini par reysi kree panik. Gouvernman, seki li pe dir la, seki li dir dan lagazet, anonim, silvouple. Olie tir enn kominike, olie donn tou linformasion, bann deklarasion anonim dan lapres, ki li vinn dir? Li dir pa ena okenn ka. Selman, ena enn variete lagrip ki pli virilant. Ena enn lagrip a zeometri variab. Ena enn lagrip pli virilant. Ki ete sa? Explike. Konbien dimoun, e gouvernman dir, inn ena bann ka mortel parski se enn lagrip. Inn ena bann ka mortel de grip parski se enn lagrip pli virilant. Konbien inn ena? Ki sa lagrip la sa? E gouvernman dir osi, ena dimoun, pa sa lagrip la, me enn lagrip pli virilant ki'nn retrouv zot o swin intansif. Me donn, dir tou. Lameyer fason pou pa kree panik, se donn tou ransegnman, tir kominike, fer bann deklarasion, e pa anonim. Informe, me pa dan lanonima. Li le devwar di gouvernman de fer sa. Sinkiem pwin, mo tenir a renouvle nou solidarite avek latanta de Manchester. Malerezman, ena setansi boukou atanta de par lemond. Me la, li partikilierman kriel, inakseptab, kan nou get kantite zanfan, zenn ki'nn viktim. Nou exprim donk nou total solidarite. Dernie pwin, be, mo swet mo meyer ve, nou meyer ve a la kominote mizilmann, o moman kot Ramadan, lafet di Ramadan pe koumanse. E mo bizin dir mo partikilierman ere ki le zour ki Ramadan pe koumanse, enn lagrev lafin ki ti pe dire depi 40 zour an Palestinn. Plis ki 1000 prizonie palestinien ki ti pe fer enn lagrev lafin depi 40 zour, dan parmi Marwan Barghouti, ki enn bann dirizan palestinien lepli respekte se zour-si. 40 zour, zot inn lagrev lafin, zot inn bizin fer pou zot gagn de vizit de zot fami par mwa olie enn. Sa apel kouraz, apel volonte. Me dan enn fason pli zeneral, kouma mo pe dir, nou adres nou meyer ve a lokazion de lafet di Ramadan ki koumanse. Mersi. Si nou kapav pran bann pwin ki mo'nn souleve, apre si ena lezot pwin. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic, coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Kegler's Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. Kom touzour, donk, le vwayaz de Pravind Jugnauth, konpetision ant Lind e Lasinn, bann pwin ki mo'nn souleve an premie. Pena risk, kouma dir, dan sa zafer la? Pena, sorry? Eski napa pena risk ki nou mezir sikse vizit enn pei ami lor kantite kas ki nou pou gagne? Fini dir tou, non? Ena kanmem, nou ti bizin konn debrouy par nou, dan sertin ka ki konsern nou totalman. Sirtou kan se Lil Moris, se nou gouvernman ki fer problem la, ki kree problem. Me nou atann nou gete. Nou atann nou gete. Me li tricky kot nou ete la, hein? Wi. Panse proze metro ti pou kout de trwa kout plis ki sa 17 miliar la? Me li kler, anfin, tou dimoun kone ki pou kout boukou plis ki 17 miliar. Mo pa pou sey estime, parski sa boug de Boda la, touzour pa rann piblik le updated feasibility study fer par bann Singapourien, be donk nou pena lemwayin pou, li kler ki li lao 17 miliar konpletman. Me lefe pe cut to cost, kouma nou dir taler la, eski proze la pa vinn danzere a enn sertin pwin? Gete la, ena enn risk ki pena enn kontrakter. Parski fransman, kouma mo dir, se de la foli. Li amenn tan kas, sa gete ki pou fer. Terib sa, mwa, enn ti bout tisi, ou dir, fer enn kostim pou mwa, la. Nou riye, me ena be sa. La, dapre mo ransegnman, enn de de kontrakter inn fini prefer retir. E pourtan, shortlisting sa, hein, ena zis de firm indien. Nou, ann atann nou gete la. Nou gete, kouma mo dir, lor sa trwa pwin la, lor BAI, plito Super Cash, Fagol e Bramer, lor BAI. Dezieman, linpak lor nou bidze. Trwazieman, linpak lor, anfin, ki pou arive kote LRT. E konpagni la, zis de trwa zour pou li reponn la, li donn ziska lafin di mwa. E deza, etann la, le dele, zot ena ziska lafin. Zot pa ti oblize atann lafin di mwa. Zot ti ena ziska lafin di mwa pou soumet zot lof. Normalman, zot ti bizin fini soumet. Nou atann nou gete. Me vremem, kouma mo dir taler la, pe zwe ar dife. Pe zwe ar dife. Me la, mo trouv Bhadain pe menas demisione lor sa dosie la. Mo dir li tou la. Atann, sa. Non, mo prefer pa pas komanter lor sa boug la, mo dir fran. Ouf. Ok? Sur le principe de trouv enn akerer prive pou Gobain, pou 6 an. Ou rapel, zot fek koz, zot fek koz Bhadain. Bhadain ki ti pe dir, ena dimoun pe met lake pou aste National Insurance Company. Lot kote, ena dimoun pe met lake pou aste MauBank. Lot kote, ti ena lake pou aste Britam. Apollo, hein? Partou. E, MauBank la. Ale, mwa, mo ti a kontan gete. Se pou kouma dir, pa lor li, parski pa pe gagn bann operater prive. Zot get kas, normal, biznes sa, li normal. Alor, kan pa gagn personn pou National Insurance Company, zot al obliz SICOM. Erezman, nou reysi aret sa, mo gagn linpresion. To al touy SICOM. Zot ti sey, mo rapel zot, o depar, misie Lutchmeenaraidoo, li propriyeter pa zis lor, li propriyeter State Bank of Mauritius, pa ti anonse ki State Bank pou pran Bramer? Fini anonse tou. Sa, nou pa pou ena sa, fransman, pa pou lese sa. Me a mon avi, MauBank vo bien mwins ki 19 milion la. Me pa dimann mwa ki lagazet, to bizin kone ki lagazet ki met sa. Me ankor sa linstitision ki koze la, 9 miliar la, sel referans ki mo kone a Pouvwar inferyer li ete, non? Wi, li inferyer. Wi, kabadinaz. Ok, deziem, bann sonor, tre sonor. Pou koz bann sonor, me finn ena egalman bann dokiman, bann sek ki finn et randi piblik dan... Nou dekouver sa. Me eski le MMM pre aster pou devwal? Nou pare pou devwal tou, si tou dimoun devwal tou, tou bann kontribision. Bann lagazet inn mete ki nou finn resevwar enn sek de la BAI, fo. Factually wrong. Nou gagn enn banker's cheque. Aster mwa, mo pare pou dir, mwa premie, a kondision ki tou dimoun dir tou bann kontribision ki zot inn gagne. E mo rapel ou ki depi touzour nou lager pou enn lalwa lor finansman bann parti politik. Mo met le gouvernman o defi. De kiksoz mo met le gouvernman o defi. Vinn de lavan avek enn lalwa lor finansman politik e dezieman, Declaration of Assets Act randi piblik. Zame sa gouvernman la, le klan Jugnauth, zame pa pou fer sa. E finansman de parti politik. Tou sa bann la. Mo pa tous, mo redir, mo pa tous ditou. Ni reform elektoral, ni finansman de parti politik, ni Declaration of Assets, pa pou ena avek sa bann de, ben, mo prefer, pran letan pou gagn, ben, ninport. Admettons, nou etablir sa la ki se lavwa Jugnauth sa. Li pou bizin demisione la. Li bizin demisione la. E ti anou fwa, non, pa apa. Pa rekonet. Mo ena de zorey, mwa. Si to ena de zorey, ekoute. Dabor, lavwa ki tande a lot bout difil, e answit sa familiarite de misie la, de Sattar Hajee Abdul. Bos, bos, la mo kafe so, bos. Kisa sa? Onte pou sa boug la. Dabor, bizin konfirme, me antouka, mwa, dapre seki mo tande, ena enn lavwa madam ki aparaman inn soulev inpe pwin dinterogasion. Li paret ki se lepouz de Dawood Rawat. Non, sa li segonder. E ladan, le pli inportan ki tou, se enn boug ki Premie Minis aster la, sa. Konfirme oubien non, dir ki ti ete sa zistwar la. Parey kouma sa zistwar mini aswar pe negosie, pe pa negosie, pe menase, mem zafer la. Pou duty free. Parey ti menase. Parey li al menase Paris. E Dan bann sonor la, lot zafer inn sok ou? Boukou zafer inn sok mwa. Prosede la, sa nivo la, bos, bos, bos. Hein? Wi, 9 er aswar, randevou dan lakwizinn. Mo rantre, hein, direk. Desann laeropor, al lakwizinn. Direk. Me timing ki sa finn et randi piblik, sa interpel ou? Sa kwa? Le timing ki sa finn et randi piblik, la, Mo pa kone kisannla, mo dir fran. Mo pa kone kisannla inn rann sa piblik. Me any time is good time pou sa kalite kiksoz la. Ok. Bann lezot pwin, examen, very straightforward, mo nek pe azout nou lapwi a seki finn arive. Ou panse sa pou enn anze? Hein? Evidaman, tou le de mezir, anfin. Ti kapav zel minis la tou anmemtan, pa ti mal, me Li pou enn anze pou prosenn eleksion, sa, me sa, lefe tou pou enn anze pou prosenn eleksion. Tou, voilà, oh. Dir mwa, enn bann rar institision ki pe marse, zot pe rod beze. Central Procurement Board, bann bagwann, hein, lonetete personifie. Sa, zot pa kontan sa. Pou fer li ale marke gardien. Enn bann rar institision. Sa lot bourik la, li dir li pa pou dir so saler, parski, bon, Frans, Mauritius Telecom ki'nn deside. Me Mauritius Telecom, se oumem, se gouvernman, nou fout ou. Gouvernman Moris mazoriter dan Mauritius Telecom. Alor, li al dir so konper lakouzinn. Dir pena drwa, dir pena drwa. Kapav mal pou koumsa. Bon, mem nou ariv lakouzinn ankor. Lagrip. Lagrip la, vremem, lapopilasion an drwa gagn tou linformasion. Nek dir nou koumsa, nou, hein? Nek dir nou, wi, ena bann ka de mortalite, me se parski se enn lagrip pli virilan. Explike, dir, rasir dimoun. Ena nanye lor la. Manchester, evidaman, se zis enn expresion de tristesse, de solidarite. E Ramadan e bann Palestinien. Zot lagrèv inn arete, non? Sa bout la, zot lagrèv inn arete, non? Inn arete. Ah, wi. Inn arete azordi, la, fek, la, avan mo vini. Touzour avan konferans de pres, mo check enn de kou. BBC fek anonse dan kelke minit ki lagrèv inn arete parski bann Izraelien inn aksepte de vizit par mwa olie enn. Me se sa, tretman zeneral, diskriminasion, zot ek bann prizonie izraelien, se... Wi, me mo sipoze ki, avek koumansman Ramadan, Izrael li trakase. Avek koumansman Ramadan, sa kantite lemosion ki pou zenere de 40 zour, pa enn zour sa. Enn ti komanter lor transfer Vinay Sooran. Ah, me mo ti espere. Vinay la. Petet nou pa'nn trouv li. Li la. An tou ka, seki inn arive dan rezional nimero 6, li bien tris, me li pa nouvo. Li pa nouvo. Sa rezional la, nou pou refer li net. Avek tou bann bon militan, bann bon militant, et cetera. Mo donn zot enn de lexanp. Nou'nn amann nou konstitision pou ki sak rezional, li ena dan le komite santral enn zom, enn fam. Zis rezional nimero 6 ki pankor swazir enn madam. Depi pa konbien semenn. Mwa, mo'nn al dan sa rezional la, 3 mwa. Apepre 3 mwa. Mo gagn sok. Mo krwar premie fwa dan mo lavi, mo al dan enn rezional MMM kot pena enn madam. Enn madam pena. E la, dan dernie rezional, ena dimoun ki vinn fou lanmerdman, fer dezord, ki apel dezord. Donk, nou pa pou kapav kontigne. Azordi, dan le komite santral, azordi la, nou pou fer nou rapor, le biro politik, pou fer nou rapor, e par exanp, zot dir mo pa'nn vinn dan rezional la, me mo ti ale, si zot ti dimann mwa vini, mo ti pou vini. Tou, sak fwa komite santral zwenn, sak fwa biro politik zwenn, mwa ki dimann tou dimoun, bizin mwa dan tel rezional, bizin mwa dan tel rezional, kan dimann mwa dan ale, dan tout lamezir ki posib mo ale. Personn pa'nn dimann mwa, ikonpri le reprezantan de sa rezional la. Kone? Li mem li pa'nn dimande. Apre, al met la. Donk, sa rezional la, laplipar bann militan ladan, bann bon militan, bann zot santimantal, parski Vinay pe sanz sirkonskripsion, pe sanz rezional, li pe al dan nimero 12. Donk, ena enpe santiman dan ler, li normal sa, sa nou konpran parfetman. Me ena enn de dimoun mistiviez dan sa sirkonskripsion la, mem pa dan rezional la, me ki vini tanzantan pou fout dimoun lamerd la. Me lepok ti ena Dolu dan nimero 12. Li dan nimero 12. Wi, lepok. Li dan nimero 12. E dan nou ti ena trwa kamarad, li, Vinay ki ti deza sir plas, e Moti Ramdas. Ah, 12, pardon. Ah, non, me Dolu dan 6. Wi, wi, depi omwin 6 mwa, non, plis ki 6 mwa. depi sipa konbien mwa, Dadoune retourn dan le nimero 6. Li ti dan le nimero 6, donk li kit nimero 12 pou vinn dan nimero 6, e Vinay, mintnan, pe sanz de nimero 6 pou al dan nimero 12. Li va koz enn efritman de la baz dan nimero 6, sa, dan Grand Baie, pou Dodo. Ale tou. E get sa, ou kone dan koze kreol. Si enn mang pankor mir, ou avoy kout ros pou gagn li, non? Kan ou trouv dimoun debrouye koumsa, pa zis dan sa sirkonskripsion la, dan lezot osi. Kan ou trouv dimoun debrouye, savedir, seki savedir? Savedir, depi le 1er me, nou konn nou lafors, nou kone ki manier nou pe ale. Donk, non selman pena okenn efritman, pa ditou, me bien lekontrer. Bien lekontrer, nou pe ranforsi partou e nou pe met nou konstitision an aplikasion. E sa, problem nimero 6 la, li enn problem izole, sel sirkonskripsion ki ena sa kalite problem la, e nou pou regle problem la dan le respe de nou bann militan. Nominasion komiser Malik. Anfin, mo trouv enn lagazet inn mete ki aparaman nou pou gagn bann anbasad maternite mintnan. Mo pa kone ki savedir. Fransman, mo dimande. Mo pa tro kone. Sa bann PS pe leve, mo dir zot, hein. Depi yer gramatin, lor internet, lor Facebook, sa PS ki gouvernman pe ramase lor sa zafer la. Pa bann Ostralien, mo le dir, anfin, pa bann Ostralien, bann Morisien etabli an Ostrali, sa PS ki zot pe fou la. Eski ou rapel enn ka kot le Premie Minis avek so adwin dan mem vwayaz ofisiel aletranze? Non. Otan ke mo pa krwar. E ou la? Mama, tou fer mal, tou fer mal. Mo lapeti tou. Zot inn get sa foto de sa delegasion la ki debarke a Delhi. Inn get sa batar Colin David la. Me se enn laont, se enn laont. Mo onte ki mo enn Morisien kan mo get sa. Aster kan mo kalkil sa bann Indien. La, mo le dir, hein, bann protokol sa, pe get sa bann biblo la. Sa boug la, zame mo trouv enn boug paret sal, so linz sifone, kalson enn kouler, palto enn kouler, kravat anpandan lot kote. Me se enn laont. Move kalite laont sa. Antouka, sa osi, sa zafer nimero 1 ek nimero 2. Colin David pena okenn dignite. Pa vinn dir mwa li al sign sa kouyonad la. Me debaras li, debaras leplanse pou li pa fer akte isi, isi. Me lefe ki Konsey de Minis inn avanse pou zedi, se enn indikasion ki pa ti anvi les le ML kontrol le Konsey de Minis. Mo pa kapav interprete. Non, li met sa zedi parski li, li pe ale vandredi. Li ale vandredi. Non, me se enn desan, se enn mediokrite, sa gouvernman la, sa Premie Minis la, sa vis Premie Minis la, me enn mediokrite extraordiner. Enn ti mo pou mama ki laba osi, du MMM, enn ti mo pou lafet de mer demin. Ah, me non, inkiet pa, si nou swet bonn fet, nou pa pou swet bonn fet zis bann mama MMM. Tou bann mama. Me sa, sak fwa mo swet bonn fet, zot pa mete. Zame zot mete. Natirelman ki nou swet bonn fet a tout le mama. Alor la, fet de mer, pena politik ladan, natirelman, nou swet bonn fet a tout le mer. Ok, mersi. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic, coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Keggles Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?